Borokni hamjakmungno bugui togwi manya. Borokni hamjakmungno nini samung kaham bai, nini tongmung kaham bai se borokni hamjakmungno mano. Aboni bagwi borokno jobordos khlaigwi, sikri sokro khlaigwi, bumani tokmani tini chwng khabai khukbai khlaigwi chini Bharatiya Janata Party ni wngwi bono ang yachak sogo. Bharat Mata ki, Tipra ha, Modi ji. Long live. Modi ji. Tini actually chwng social media o ma phaimani karon kha thanai December a salo je Women Rights Day ni sal ADC Khumulwng o palai thang tini je babe Tipra Motha ni bisingtwi je gunagul wngkha. A gunagul system jora o tini Maharaj nwng tongtwtwi bahai khe tini no o salogo abo hai gunagul system khai tongkha. Nini bini bwskango no ang mwkhang tisa kok ma sakha. Hwnkhe ang mwkhang tisa kok samani jorao chini bubagra ani yak romwi, akhe tisawi bo sorry, sorry hinwi sakha, nakar sidi hinwi sakha. Abswk se. Hwnkhe adino ang bono bunani hinwi bo yak khaiya, ekmatro bono sakha, nini bagwi je babe chwng sacrifice khaikha, je kosto khaikha, nono je babe kuchugo twlangna hinwi chwng khati laikha, kosto chaya nungya khaiwi. Tini obo hai sal jorao, bahai khe obo hai khe nwng problem khe siste khai tongo. A kok simi se sao. Hwnkhe abo swk sama bai se tini 16 tarikni horo abo hai khe Tipra Mothani kormirok thangwi je abo hai khe torture khaimani ani bike bokhorkha, ukul bwskang tei TV ni dish rok bokhorkha tei tin rok wngkha sirbaikha, bubaikha, gwlangni swbaikha thwikha. Hwnkhe a dino bo ang khari ang khe ang tini obo hai media ni bwskango ang bachai ma phai glak. Bwthak tong thangjak tongo. A dino ani logini borok no sai tong thangkho. No sai tong thang khe tini jeswk bwthak tong thanai. Chwng khanao kaisa phai tongo. Nakar sani sari, nakar sani khe bono chwng phiyokya, yakarya. Jeswk bo nakar sana nanai. Bo tamni bubagra no yak tisana nanai. Abo hai khe sai tongo. Wngya khe abono taini salaikha. Ang ta dino kharjakno, bolongo kharjakno, hwnkhe taini dino dibor jorao je saiklangma mote no borok haino hai thangwi borok rutungwi khano. Haiphano ang aroni khai thangkha, nokni khai thangkha. Khari thangwi ang bolongo bolongo tongkha. Hwnkhe aboni sarigo hwnkha kheno parani borok koyekjon phaiwi nakar sani. Aya khaya phano wngthung, tabo nakar sani. Bono tabuk nono chaya nugwi tongmwla nakar sani. Hwnkhe aphuru ang borok ma sakha, hwnkhe norok ba ano khogyano norok mane sikok banok ma se kwlai bwla. Ang chaya se samung se khaya, chaya kok se saya, yago tise ang khe ang tam nakar san tongo. Yang borok khe sa. Norok, ojatho, mane sikok yano sikok yano. Aboni bagwi ang tini, taini dino, aboni pore taini dino 18 tarik, abo khe 18 tarik bini kok. Hwnkhe a dino bo haino tabuk Tipra Mothani youth ni leader rok borok ani sukubai ni bisingtwi khobor rohorwi phone khaiwi nogo tongwi hinwi sahoro, tamni bagwi ang bono swngkha. Hwnkhe nwng nogo tongna ba, nwng tini kaisa borok thani nakar sani. Hinwi sao. Hwnkhe thik aswk tongo ta, hwnkhe tongkha nogo. Abo pore hwnkha khe kubui phaikha je Tipra Mothani youth ni leader rok. Thangwi yak bono borok bai kok salaikha, salaima pore hwnkha khe borok ano jesa khe nakar sani hinwi sao. Nakar ma sanai dara. Chwng phunga hai kheno chwng mane tonglai nango, nugwi tonglai nango, chwng takhuk bai takhuk tonglai nango. Prai nok kaisani borok hai nakar sani. Karon video footage ni bwskango to nini yak rokno bui tisama nukha se. Hwnkha khe pore hwnkha khe thik ase. Norok abse nakar sani, joborjosti khai jodi nakar sani sakha khe. O kwrwi ma sanai. Karon chwng joto bai tongna nango hwnwi ang uansugwi ang haino hai a dino kaisa nakar sani. Ang dui din nakar sankha, 17 tarik waisa, 18 tarik waisa. Leader rok je joborjosti khai ano mane surrender khaidi. Tipra Motha o hwnwi abagi joborjosti khe tongmani. Haiphano ang Tipra Motha ani bwkha thangya. Borok ano sign bai khai phano a jaga o ang samung khainani ani bwkha o kisa bo uddog kwrwi. Ang je 7-8 bosor dhoriya TPF o je samung khai, TPF madam ni netritwe, a jaga o ang khakchangma mano. Jebhabe samung kaham khe khai tongo dophani bagwi, ang belai khe khakchangma mano. Borok tini ano abo hai khe joborjosti khe talango phano, a jaga ang borokni kuno kaisa kok kaham sabaima bo kwrwi, decision lama bo kwrwi, bahai khe tamo buma hai khe samung khlaina hinwi logi sanma bo kwrwi. Ang tini aswk ma tong 4 mas doira. Hingkhe ang uansukha je tabuk chwng bortomano chwng 6-7 bosor je TPF madam ko nasing ko naharmung bai je samung khai tongmani, abono jotoni swkang kaham. Aro khakchangma mano, tobo tongthogo, aro mo nango. Ani tini ang haino hai tini Tipra Mothani tini TPF madam ni samung khainani ang haino hai phai join khai. Phung kaham jotono no, jotono no haino hai o phung jorani hambai yapharo. Chwng tini o jaga o social media o kaisa haino hai ma phaimani karon hwnkhe abo se thangnai December 16 tarigo je gothona wngmani ADC Women's Day palaimani sal, o salni 16 tarigo je gothona wngkha, oboni logi logi chwng tini 17 tarigo Tipra Mothani supporter khainairok bai chwng je TPF madam ni netritwe je samung khai tongmani, obono bubagrani uporo nirjaton khaio, bubagrano hanang phinang khaio hwnwi chwngno ojotha mamla khlaiwi, chwngno tini sikri sokro khlaiwi, chwng tini 17 tarigo ang Tipra Motha o join ma khaikha. Tini oboni bagwi je 16 tarikni horo, 16 tarik December lai thanai horo, erom bagwi borok phaiwi chwngno akromon khaikha. Borok bunani toknani bagwi latha kotor kotor tubujak. Tini ani chwrai kusu, bobo porikha ma rwliya kangsa. Obo hai khe tini Tipra Mothani je borok rok chwngno je satokmani, je khlaimani, oboni bagwi chwng 17 tarik December o Tipra Motha o join ma khaikha. Kintu tini 16 tarik December ni simi tini sak jora chwng 4 mas Sodor division ni GS wngwi ano, ang samung khai tongo TPF ni. Tini Tipra Motha o ano join khlai rwui, tini Tipra Motha o samung khlai rwnani bagwi borok tini twlangwi tini 4 mas tini achugwi tongkha. Tiprasa thangjaknai Motha thansa wngna nangnai hinwi je chwngno kok sai, chwngno sikri sokro khlai twlangmani, borokni Tipra Mothani samung ma khainai hinwi twlang thangmani. Tini borokni samung mungsabo khaimani kwrwi, obo hai khe chwngno tini khlaimani bagwi ang o twi hai tongmung rokno naithokjakya wngwi tini haino hai teisa PK madam ni logi je chwng 8 bosor je samung khai phaimani, obo hai kheno chwng je PK madam ni bisingtwi je samung khai tongphuru chwng kwbangma chini samung chini dophano thangnani bagwi je samung khai phailaimani, obono teisa chwng khlainani bagwi chwng PK madam ni o jaga je samung khai tongphuru chwng khakchangma manwi tongo. O khakchangmano chwng teisa haino hai tini PK madam ni bisingtwi khe samung khaina hinwi ang tini oro phaikha. PK madam je kunu samung khlai tongphu, chwng bini logeo no chwng samung khaiwi chini dophano mwthangnani bagwi bo samung mungsa laiya mungsa khainai hinwi chwng bisas khaiwi chwng tini PK madam ni bisingo chwng samung khainai hinwi swmai tangwi teisa oro join khaiwi. Phung kaham tei lukurok kisa saklaimung. Chini oro phai sokphaijakani thanigo tabok chini ata Ranjit Debbarma, Sodor tei chini ata Sukram Debbarma. Borok khoroksa khe 17 tarigo, khoroksa khe 18 tarigo, borok Tipra Motha o join khlaimani, borokni khuktwi nirok khnakha. Bahai khe borok Tipra Motha o join ma khlaikha, bwswk borokno jobordost khaijakha, bahai khe khlaijakha. Bomtwi o, bo situation o borok musu ete twi phano Tipra Motha o join ma rwkha, borokni khuktwi chwng srai srai khe khnakha. Borok tini tal brwini ulo hahaini borokni khakchangma, kha tongthokma mayani bagwi borok je naharwi, borok je naharwi je hingmani, o hingmani no tei waisa borok tini kwtal khlaiwi, kha kwrak bai khlaiwi borok tei waisa kiphilwi phaima bagwi borokno paiphlaiya chobani chibai bai khe lamjak sogo. Tei ang kha khaio, borokni hamjakmungno bugui togwi manya, borokni hamjakmungno nini samung kaham bai, nini tongmung kaham bai se borokni hamjakmungno mano. Aboni bagwi borokno jobordos khlaigwi, sikiri sokro khlaigwi, bumani tokmani bisingtwi twlangmani abo long term ni ya, borokno bugui togwi borokni hamjakmungno adai khaiya. Aboni bagwino borokni hamjakmung, borokni samung, borokni poito tei borokni boni tongmung. Aboni bagwino borok tini tal brwini bisingo bo borokni khakchangma maya khlaiwi tei waisa hahaini borok ta kiphilwi phaimani, borok agibo o kok sago, tinibo o kok sapai phigo. Borok kok thaisano sago, PK madam nini samungno chwng hamjago, nono naharwi chwng himnai hwnwi agibo phaio. Tinibo haino borok tal brwi kiri koro sikiri sokroni bisingo borok tongphano tal brwini ulo borokni bwkha tiki yangwi tei waisa borokni khakchangma tei samung kahamno samung kotorno tangnani bagwi borok je uansukmani leadership ni khoroksano naharwi thangnai hwnmani borok tini kiphilwi sokphaimani bagwi bono paiphlaiya hambai khlaigwi Bharatiya Janata Party rajnoitik ni bisingo borok tamo politically hahaino borok ang bai baksa khe samung tangphini bagwi kha kuar khe bachai phaimani bagwi borokno paiphlaiya chobani chibai bai. Tini chwng kha bai khuk bai khlaigwi chini Bharatiya Janata Party ni wngwi borokno ang yachak sogo, tei chwng tini ni simi Bharatiya Janata Party ni wngwi chwng kha bai khuk bai khe kha thansa khlaigwi yapri kwrak khe chwng tangphinai. Phaidi hwnkhe chwng chini Bharat Mata ni slogan rogwi chwng tini yapri kwtal se nainai. Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Tipraha! Ayuk lokthung! Tipraha! Ayuk lokthung! Modi ji! Long live! Modi ji! Long live! BJP! Ayuk lokthung! BJP! Ayuk lokthung! Jai Hind! Jai Hind! Ha tei dophano hamjaknai rok tei o hani kaham nainai rok, o hani safe security tei prosperity omtwi hai nainai rok jotono twrwk twrwk salsa businai tei je borok rok chini samung kwbangma samungno tabukbo kaham khe sai manya khoni bagwi kebengmung, sak bai sak bulaimung, walaimung, toklaimungni bisingtwi rajniti je khlai tongmani abono salsa joto businai.